Tuhan besertamu. Dan berserta rohmu. Inilah Injil Yesus Kristus menurut Lukas. Dimuliakanlah Tuhan. Sekali peristiwa, Yesus turun dari sebuah bukit bersama dengan ke-12 rasul dan berhenti pada suatu tempat yang datar. Di situ berkumpul sejumlah besar murid-muridnya dan banyak orang lain yang datang dari seluruh Yudea dan Yerusalem, serta dari daerah pantai Tirus dan Sidon. Lalu Yesus memandang murid-muridnya dan berkata, "Berbahagialah hai kamu yang miskin, kerana kamulah yang punya kerajaan Allah. Berbahagialah hai kamu yang sekarang ini lapar, kerana kamu akan dipuaskan. Berbahagialah hai kamu yang sekarang ini menangis, kerana kamu akan tertawa. Berbahagialah kamu jika kamu dibenci, dikucilkan dan namamu dicela, serta ditolak demi Putera Manusia. Bersukacitalah pada waktu itu dan bergembiralah, sebab sesungguhnya upahmu besar di syurga. Kerana demikian juga nenek moyang mereka telah memperlakukan para nabi. Tetapi celakalah kamu, hai kamu yang kaya, kerana dalam kekayaanmu kamu telah memperoleh penghiburanmu. Celakalah kamu yang sekarang ini kenyang, kerana kamu akan lapar. Celakalah kamu yang sekarang ini tertawa, kerana kamu akan berdukacita dan menangis. Celakalah kamu jika semua orang memuji kamu, kerana demikian juga nenek moyang mereka telah memperlakukan nabi-nabi palsu." Injil Tuhan. Terpujilah Engkau, Tuhan Yesus Kristus. Selamat pagi. Good morning everyone. Kita mengimbas kembali peristiwa pembacaan minggu yang lalu. We take a moment to look back at last week's gospel, di mana Petrus diminta oleh Yesus untuk melontarkan jalannya ke air yang dalam, ke kawasan air yang dalam dari yang cetek. The invitation of Jesus last week for Peter to draw his nets to a deeper water, and a miraculous event took place, as we know. Sesuatu yang lain, luar biasa, mujizat terjadi dalam penangkapan Petrus. Dan kata-kata Petrus kepada Yesus, "Jauhilah dirimu daripadaku, kerana aku ni seorang berdosa." Kata-kata Yesus kepada Petrus, "Lepaskanlah segala sesuatu yang telah kamu lakukan dan ikutlah ku, follow me." Dan hari ini kita melihat sesuatu yang diajar, pengajaran Yesus kepada pengikut-pengikutnya dan orang ramai. Khotbah, kata orang, sermon, the Sermon on the Mount. And the Sermon of the Mount is all about the Beatitudes, sabda bahagia. Sabda bahagia kepada pengikut-pengikut maupun orang ramai. Ingin saya bertanya buat seketika ini, dalam pembukaan ini, bolehkah kamu buat seketika bertanya pada diri sendiri, apakah yang membawa kebahagiaan dalam kehidupanmu? Apakah yang kamu cari selama dalam perjalanan kehidupan kamu? Yang kamu pentingkan, yang kamu inginkan? What is it that brings that fullness and joy to your life every day? What is it that gives meaning and purpose to the life destiny? What is it? Kebahagiaan hidup. Kerana sabda bahagia ini meminta kita untuk merenung kebahagiaan dalam kehidupan kita. The key word here is blessed, because when you take the root word of Beatitudes, it comes from the Latin word beatus. Beatus means blessed. It means happiness. It means the fulfillment of life. It means the joy and happiness of life.
Sabda bahagia ini meminta kita untuk melihat apakah yang membawa kepentingan dalam sukacita hidup kita, kegembiraan dan kepenuhan dalam hidup kita. Ada mungkin kita bertanya pada mungkin kemewahan hidup, kebendaan, kekayaan. Mungkin ada yang pentingkan jodoh dalam perkahwinan. Dalam kesunyian, kekosongan ini, tersenyum-senyum ada di pagi ini bila bercakap pasal jodoh. Apakah yang membawa kebahagiaan dalam kehidupan kita? What is it that makes life? Berbahagialah, itulah yang diminta oleh Yesus kepada kita. Berbahagialah. Dalam ungkapan in the litany of the Beatitudes today, stanza ungkapan hari ini penuh. Berbahagialah mereka yang mencari Tuhan, berbahagialah mereka yang memenuhi kehendak Tuhan. Tetapi ada juga celaka, tetapi dalam bahasa Indonesia lain, dalam bahasa Malaysia lain, tidak biasa kita bercakap dengan perkataan celaka. Ada kalanya kita menggunakan malangnya, sia-sia. Celaka itu kuat bahasanya, kesat katanya. Kurang, kan? Perkataan keras. Biarlah kita gunakan malang, sia-sia saja mereka yang mencari pedoman dan ilham yang lain. Tetapi buat pagi ini saya ingin mengambil masa untuk merenung seketika ungkapan perkataan yang pertama. I just want to spend a minute this morning with the first line of the Beatitudes. Blessed are the poor in spirit, theirs is the kingdom of God. Blessed are the poor in spirit, theirs is the kingdom of God. Dalam bahasa, berbahagialah kamu yang miskin kerana kamu mempunyai kerajaan Allah. Kebiasaannya bila kita berkata orang miskin itu, apa yang kamu pikirkan? Mungkin orang yang dalam kesengsaraan. Ada orang yang dalam kemiskinan, yang hilang keperluan hidup, dari secara ekonomi maupun secara sosial. Tidak. Kita melihat kemiskinan ini dari secara spirituality kita, secara kehidupan rohani kita, kehidupan iman kita. We have to look at this word, blessed are the poor in spirit, in the whole experience of our relationship with God. What is this poor in spirit? I spoke a bit about this yesterday. In the Old Testament, it's called the Anawim, the little ones, the ones who's dependent on God. And I'm going to share with you this morning the three important factors with regards to this key line that unlocks all the other Beatitudes. Ingin saya berkongsi pada kamu pada pagi ini sedikit sebanyak mengenai ungkapan pertama ini, perkataan pertama dalam sabda bahagia ini. Berbahagialah orang yang miskin kerana mereka mempunyai kerajaan Allah. Tiga fakta, tiga perkara yang harus kita renung seketika. Yang pertama, cuba kamu melihat dalam kehidupan kamu, erti kata kemiskinan ini. Everything you have is a gift from God. I repeat, everything you have in this life is a gift from God. Segala sesuatu yang ada dalam kehidupan kamu itu satu pemberian, satu anugerah dari ilahi, satu anugerah dari Tuhan. Bukan kebuatan sendiri, bukan daripada kekuatan sendiri, tetapi dianugerahkan dari karunia Tuhan sendiri. That everything you have in this life is a gift from God. And when you can see that in your life, you will understand what it is to be poor in spirit. It's a very important thing in spiritual life. Your family, your husband, your wife, your children, everything that is given to you, even your job, your home, your wealth, your health, everything is a gift from God. Segala sesuatu dalam kehidupan kamu, apa sekalipun, adalah anugerah pemberian dari Tuhan, dari ilahi. Itu saja yang pertama. That is what it means to be poor in spirit. Itulah yang dimaksudkan mempunyai kerajaan Allah kepada orang yang miskin. Yang kedua, the second point that you have to understand with the key word of this word, poverty of spirit, that everything in your life is rooted in God alone. Your roots of life is rooted in God. Kehidupan kamu berakar umbi dalam Tuhan, itu saja. When your foundation
akar umbi kamu seperti dalam bacaan pertama dari Nabi Yeremia. Segala sesuatu kamu itu ada berakar umbi dalam Tuhan. The foundation of your life is in God and God alone. Berakar pada Tuhan. Mak kata orang, setiap yang saya lakukan maupun dari perpikiran, perbuatan saya itu datangnya daripada Tuhan, tidak daripada saya. Tuhan yang memberikan pedoman, ilham. Segalanya dalam kehidupan saya itu datang daripada Tuhan. Saya hening, saya merenung, saya berkata, semuanya dari Tuhan. Karena semuanya datang pada akarnya dari Tuhan, tidak daripada diri saya sendiri. That's the roots of my life. Bila kita tahu yang baik itu berakar umbi, jadi kita merenung, apa yang perlu saya lakukan? Saya berdoa, saya bertanya kepada Tuhan, berikan saya Tuhan arah yang benar, berikanlah saya pedoman supaya setiap yang saya lakukan itu daripada kamu sendiri, bukan dari kehendak saya tetapi kehendakmu sendiri. That's the roots of God. The third and the most important thing, which is the core of our poverty of the spirit, is dependence in God. Dependence in God. I don't depend on others. I don't depend on myself. I cannot do it. I put my trust in God. Yang ketiga yang saya nyatakan, segala sesuatu yang saya lakukan bergantung. Saya berhemah dan bertanggung kepada Tuhan saja. Masih ingatkah Mazmur tanggapan pagi ini? Apa dia Mazmur pagi ini? Masih ingat tak? Apa dia? Hello. Tolong baca balik Mazmur tanggapan pagi tadi. Pagi ini. Apa dia Mazmur? Bacaan hari ini. Janganlah malu. Oke. Apa dia Mazmur bacaan hari ini? Berbahagialah yang menaruh kepercayaan kepada Tuhan. Itu saja. Berbahagialah mereka yang menaruh kepercayaan kepada Tuhan. Itu saja, tidak lebih tidak kurang. Berbahagialah mereka yang menaruh harapan kepada Tuhan. Your total dependence in God and God alone. I cannot do anything without God. Saya tidak bisa melakukan sesuatu tanpa harapan dan kekuatan daripada Tuhan sendiri. Tidak bisa saya lakukan. I cannot do it. Berbahagialah mereka yang menaruh harapan kepada Tuhan dan Tuhan saja. 3 saja perkara penting yang harus kita renung dan hening pagi ini. 3 important things. When you can do that, my dear friends, when you can capture that in your first line, you'll understand what it means to have the attitudes of life. The Beatitudes is no longer a Beatitudes, it becomes an attitude in your life. You live by it. Dari sikap tingkah laku, perangai, percakapan, perbuatan, pemikiran, kerana segala harapan itu bergantung kepada nilai-nilai Tuhan, nilai-nilai daripada Injil. Itu saja. Misi Tuhan, misi kita. Hidup Tuhan, hidup kita, tidak lain. Itu saja, kita mencerminkan, mewartakan kehidupan kita saja. Saudara yang saya kasihi pagi ini, seperti mana Tuhan Yesus mengajak, mewartakan sabda bahagianya kepada pengikut-pengikutnya maupun orang ramai, Ia turut mengajak kita untuk merenung hari ini kehidupan rohani kita, kehidupan iman kita. Sejauh mana, sedalam mana misi kita bersama dengan Tuhan, hidup kita bersama Tuhan. Kerana sabda Tuhan itu adalah sabda yang hidup dalam hidup kita sendiri. Marilah kita berdoa di pagi yang paling mulia ini, supaya diberkati, dipenuhi dengan segala rahmat dan karunia-Nya, supaya hidup kita ini penuh dengan kebahagiaan bersama dengan anak Tuhan, anak Yesus.